Yoba Nation. Hi guys, and welcome back to a new vlog. If you come across this channel for the first time, my name is Yoba. My surname is Taza. I hope you decide to stay by subscribing and join the rest of our family. And if you are a returning subscriber, oh, I love you so much. I appreciate you so much. This channel is nothing without you, Kesana. Hi guys, hey Yoba Nation. Guys, today is a Friday and in the busy washing. I'm like, you know what, let me come and start a vlog. And thank you guys. We are growing on this channel. I so much appreciate. Sana, I met a lot of Yoba Nation Mtata. Then dear Mtata a day before yesterday. As I said, we're just doing laundry, guys. The last time we were home, okay, kwakune Thanksgiving, and then we came after Thanksgiving. It was a funeral, so I never got a chance to wash amajelemane. So that is what I'm just gonna do today. Amanye are clean, but yabona lando of being stuffed into a wardrobe, zinevumba, isangunda, something like that. So I'm just doing laundry. Because ilanga liphumile namhlanje, so iwashing yam ininzi. Molweni bhuti. Kunjani? Yeah, siyaphila. Ewe bhuti. Oh, bakhona ke tana kwela cala. All right ke bhuti. Okay. Umakhelwane ya ukhona? Umakhelwane omphi umyenam? Uphumile uye eMthatha. Ubekuthembise nga something? Oh, okay. All right. Okay, all right. Masenzeni washing, guys. So this is the place where we're gonna put the clothes in. Kuyatshisa mbokhulula gcobo. In fact ambovasa ucabe lanto buyinikiwe stop each usele iyeza. Andizophinde ndikuse anyway ke mina xa ungasebenzisa medication oyinikiweyo uzozibona. Hamba gcobo, ndiyakuthuma, ndingumama akho, ndiyakuzala. Ugcobo, guys, doesn't wanna listen to me. Gcobo doesn't listen. Baphendula phaa kwivlog uba why don't you listen to me? In fact gcobo mbovala amanzi. Sister soft is hamba ungagijimi ithi chu uyovana. Sugezela umzali. Mbovala amanzi unontsuza apha. Ndikhupha kwanto ekule wardrobe because zimudaka zonke. Kwanto basically almost everything. Everything is dirty in here. Okay, this is the only thing that is not dirty. And this one, give me bottle, no. The very first mpako that I owned was this one. I still have it. And Isayazi, it was a 6-piece. But now I'm only left with this. Okay, easy.
apha nomazi washo. When are we doing it? And then I was sensisa. No. Kwengeka ba? Never. Kanti never. And not never. What's wrong, guys? Kuntet. Kaloku. Ndafuna ukunike 5 rand. Zokunika qha xa ndigqibovasa ne. Sizohambani siyothenga ice cream kwadeni. Sihamba ngebhasi. Isiko sebhasi sikuwe nemali. Sizohambani ke qha ne. Siniyaxhathisa. Nichovile emgidini emtshatweni. Ice cream. Uyababa? Wow. Abafunayo bafaka amasi, abanye bafaka amasi nobisi. Mina ndifuna ubisi, ngifuna amasi abe namanqaka kube ngamasi odwa. Ayizuba muncu. Uba muncu. Oh, umntanami uyandenzela ngoku. Hey, Charlie. Ya, kale. Ichi jonga ke. Ungayifakile ichileyo ngasezantsi. Oops. I think you're right kodwa mas. Kodwa small. Olulu sezantsi. Nanga solufaka. Yeah. It was enough, yeah, right. Ufaka amanzi ke mazi am. Sisindele ukutya thina sizobethwa ngamasi ngumila ake yopha. Nalo Yena sokona yabona. hayi belindele inyama. Hayi suka. Silindele inyama abazisithatha. Mama uyawatya mas? Neswekile umbabula kathi. Yesisi nini namasi kule game Thali uyawatya mas mntanam? Uyawatya mas? Uyawatya mas? Hayi ke uThali uyawatya mas kubhekiwe. Iyo indebhe. Oh Tabawo uyawatya mas? Hayi sanga ndinokwazi ufuna inyama. Yo, hayi sana nayipheka kokwenu. Hayi washing yami ndimoshile jonga. Hayi sisibe sendifuna upheka 1 pot meal. uThali uyawatya amasi hayi ke. Kodwa ke Ugqityiwe. noma usenzile ilantuko uyizenzile inzamba kube khona into ezawungena. Into ezawufakwa esiswini. Ezawungena esiswini. Sifuna ifutha December kufuna amasi. Good December kufuna amasi. Hayi bethu inyama kunini nitya anidinwa. Ugcobo uyancane. Uzawuthula Ini ugcobo uyancane. Ndidiniwe nditshintshe notshintsha ndivase kwafasikoti endilungileyo. Nandothula iwashing. Mazitshanga ndenza Uthande uphathele la banana bemhlaka pheza icina ezoyitya uyani. Wafika wayipha unzulu. Unzulu ke ngokuthi ke ngo thank you Ithani.
Usweeter, you are welcome to you. Agapapita. Nana masim. Hayi akafuna maskadi nizowatya. Umntana muyawatya nangoku. Daba uwatile mos. Daba uwatile mos. Watile mas. Mthembu kudala nitya inyama. Akona masi zifakele. Guys, supper is done. Umvubo nca emntwini. Bawulala ngomvubo bazangixole. I-washing yam ayomanga. Let me show you. So I'm gonna continue again tomorrow ndiyoyeneka futhi because this one ayomanga, like it's not dry enough as well as this one. This one yomile, I need to fold it. Imbi. Iphi simane saphandle kune meeting yemigidi nitheni yakomphike nina niyakomphike hayi bo ebengachonga ubuniphathela uKFC kubone sitsho ngoku igubile yena ndiyaxolisa Mamela uthi ngoku sityayo uthi 2 shot emnganami sitya imali kabantu kuthe kamzeke ndithi hayi intsomi aba siyomisa kwetops kuthiwa masihlafunele ngaphandle kuthiwa yeyomnganami onqabileyo kusaqola ngale ndima kalomfo upeyile ubhonasile ibhonasi yakhe sengifimfitha ngoku sibabalwe umuntu uthengele yenesi mama niyaphike nini hayi bona uthanda uyahamba niye town ebusuku apha siyathenga iyeza lendlebe yami mama ndithengele ihenesi ngayitsho nyama into yakayibari yami ndithi kuthi usathixo ingathi kanti le henesi lisebe likaDisemba kumele kusitshwa hayi kaloku mna ndakuthengele ihenesi ngoku uDisemba wonke into enje namhlanje ziyi-19 ye wena yemntakababa thina siyemisebenzi iweza uba uyandazi uba zendihleze nasemisebenzini nawufune nalo KFC hayi makhe ndibone lo KFC ulilisayo mna umyena mudle wadla wandishiyela shem ku-KFC bekhutshwe yitshomi yakhe usibabala ngoku uyalwisa lo KFC. Let me see how many pieces sendimfihlile na. I want to see how many pieces I have. Oh, hayi sukacacile bebezithengele u9 piece hayi yam ndodwa le. Ndiyayifihla mntasekhaya. After amasi ndizawuzozibulela ngalo KFC. Guys, mandivase because I'm feeling cold. Oh. Guys, I know nifuna ubusi indodakazi yam ukhatha nokhodetha akekho guys. She didn't come work. Didiniwe, let me rather ngithatha ishower or ndivase. Let me take a shower guys. Ibathi ndiyayonqena. Yonqena la admin yovasa ibhafu guys. Andifuna uxoxa. Kanti kwishower ndivasa nje just lapha. Let me take it and choose. Okay, there we go. Ayeza. Okay. Afike.
Ngithinde ivase guys. Yeah, bye.